Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi unzila fil Qur'an hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa man ittaba'ah. Amma ba'du fa ya ayyuhal mu'minuna al-hadirun inni usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Demi masuk kata Allah, sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian kecuali yang beriman, beramal soleh, nasihat menasihati supaya selalu di atas kebenaran, dan nasihat menasihati supaya selalu mentaati kesabaran. Sadaqallahul aliyul azim. Pertama sekali, marilah kita bersyukur kepada Allah di atas nikmat rahmat yang tercurah tiada hentinya. Baik taat, baik ingkar, nikmat selalu diberikan oleh Allah. Maka dari itu, ibadah yang kita hadapkan kepada Allah bukan niat untuk memudahkan rezeki. Ambo kok banyak sembahyang sunat, ambo buya alai ka tambah rezeki ambo ka. Lai ka tambah banyak sawah ambo dinya. Tagak dia beribadah ka. Nah itu tujuan kita dah. Jadi rezeki pemberian Allah itu taat tidak taatnya seseorang, Allah selalu memberikan. Terutama yang akan kita syukuri adanya kesempatan yang diberikan Allah. Berapa banyak di antara saudara kita yang ingin ikut di dalam wirid pengajian kita ke, tapi kesempatan tak diberi di Allah. Sehat lai, bapiti lai, mampu lai pula. Tapi kesempatan datang tak ada. Makanya tak datang lagi. Syukur kita lai diberi oleh Allah kesempatan. Salawat beriringan salam kita mohonkan kepada Allah untuk arwah junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suri tauladan umat, contoh yang amat sangat baik dalam kehidupan. Yang telah jaya dan berhasil menegakkan kalimah la ilaha illallah. Sehingga gempar dunia dek Rasulullah. Tak lama beliau mengembangkan dah hanya 22 tahun 2 bulan 22 hari. Semenjak beliau diangkat menjadi Nabi lebih kurang 23 tahun. Gempar dunia. Maka dari itu apa nanya tinggalkan untuk awak? Ada 2 pegangan kata Rasulullah. Telah ku tinggalkan 2 pegangan untuk kalian kata Rasulullah. Selagi kalian berpegang kepada yang 2 ke, lan tadillu abada, dijamin kalian tak akan sesat selama-lamanya. Jadi ada 2 pegangan kita. Anan 2 pegangan dah. Iaitunya kitabullah wa sunnatur rasulih. Kitab Allah Al-Quran, sunnah Rasulullah. 2 tu nan ditinggal dia awak. Indak harta banyak, indak nan lain-lain nameh babingkah, piti nan banyak, tidak. Tapi 2 nan ditinggal kata Rasulullah, selagi kalian berpegang kekiun lan tadillu abada, jamin tak sesat selama-lamanya.
Mangko dari itu tentu kita olah kita tuntut ilmunya nan dua ke. Kan begitu. Ilmu Al-Quran tu lah kita tuntut. Ilmu sunnah tu Allah kita tuntut. Sebab dalam kata-kata hadis baginda Rasul menyampaikan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut. Itu bedanya dia. Allah kalian tuntut. Kan itu pertanyaannya nanti kah? Tuntutlah ilmu itu dari ayunan sampai kalian lahat mengkau berhenti. Tidak ada istilah kami lah tua. Kami lah tua. Tidak nuntuk je itu. Dari ayunan kata Rasulullah sampai kalian lahat mengkau berhenti. Tak ada istilah berhenti. Mangko dipakukuh lo dia baginda Rasul. Tujuannya ilmu tu kalian tuntut. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Ingin kalian selamat di dunia. Ingin selamat ke kampung akhirat. Kuncinya ilmu gua. Itu dari situ tuntut. Kalau waroto kalian dapat, tidak lama itu habis. Pangkat ke di andalan, tidak lama itu pensiun. Gagah ke di panggaan, tidak lama lemah lah. Ancak nak ke di panggaan situ, tidak lama buat lah. Tak ada nak di andalan. Tapi ilmu nan kalian dapat itu nanti sampai di mana saja pengguna-guna. Di dunia cari ilmunya, di akhirat dapatkan ilmunya. Waman aradahuma fa'alai bil ilmi, ingin kalian kedua-duanya cari ilmunya. Maka di situ tu jangan lupa kita. Nan di situ untuk dari Rasulullah tu ilmu. Kaji je pengajian. Ilmu pengetahuan kau beda-beda kah? Nan dikatakan kaji, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Itu ngaji nama orang. Dimulai dari auzubillah, sudah sadaqallah, ngaji nama orang. Pengajiannya, pindahan bahasanya dulu. Sudah itu ditorangan. Dapat dia awak suatu faham nang kau amalkan. Adalah pengajian nama orang. Dan mana dikatakan ilmu? Wa ma utitum ilmi ila qalilah. Tidak memberikan kami kalian kepada Allah. Kata Allah, kecuali ilmu nan saketik. Lah baborian. Nan saketik tu nak katakan ilmu. Lalu ilmu tu dibagi dua. Bagi duanya, iaitunya ilmu cik, pengetahuan cik. Nan ilmu kita tuntut tu, kita bawa terus. Nan pengetahuan tu bisa jadi tak bawa, bisa jadi tinggal. Jadi pengetahuan cukup diketahui, nan ilmu nan kan mengikuti kita dari dunia sampai kampung akhirat. Apa saja di dunia, ilmu kuncinya. Apa saja kampung akhirat, ilmu kuncinya. Apa saja yang kita buat menjadi ibadah, ilmu kuncinya. Mangko dipategaslah dari Rasulullah. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Menuntut ilmu tu fardu pula hukumnya setiap muslim laki-laki je perempuan. Fardu tu kena beh dia hukumnya. Lai dikakuk berpahala, ditinggal berdosa. Itu wajibnya. Lengah-lengah sawak dalam menuntut ilmu. Alamat ke berdosa badan saya.
Jadi wajib hukumnya kata Rasulullah. Dan perlu kita perhatikan dan mana ilmunya. Itu jelas dia anda. Nama nan dikatakan ilmu. Allah kau kita tuntut sebagaimana yang dianjurkan Rasulullah. Mari kita tengok ketinggalan-ketinggalan kita untuk selama. Solat. Akui ke diri awak. Bila kita nalai menuntuk ilmu solat. Apa kau menengok orang tua awak tu lah solat awak. Atau nengok guru awak tu lah solat awak dia tu. Bila saatnya kita menuntut ilmu solat? Soalun nanti tuntut Ini wajib kah? Ada nama tulis. Saya baca-baca. Saya itu cuba-cuba. Allah kau terjamin buat tuanya. Kasihan kau kita menuntut. Kata Rasulullah, tuntut. Tak muah dibaca-baca. Saya didongeng-dongeng. Saya kun aliman. Au muta'aliman. Au sami'an. Wala takun rabi'an. Jadilah kalian nan pandai. Orang alim. Bisa majan makai. Kalau tidak jadi orang alim. Jadilah kalian orang yang belajar. Tidak belajar. Jadi orang yang mendengar. Jangan jadi orang yang kompek. Kata Rasulullah. Orang alimnya tidak. Orang barajanya tidak. Mendungannya tak sempat. Orang yang kompek yang dikutuki oleh Allah. Itu. Kok itu gitu. Ubahlah untuk masuk ke datang. Kesempatan lah ya tu baru bagi Tuhan. Sebab di kampung akhirat, so itu nang kamu nyosah dulu sekali. Lai ibadahnya di dunia, buat tu ibadah, menyosahnya terasa seketik punanya. Apalagi na indak beribadah. Lai beribadah tapi indak ada ilmu tatulak so. Tak congang lah di kampung akhirat. Ya Allah. Ya siyo saya ibadah ke sana. Tak aja itu ilmu do ke sana Tuhan. Ya Allah ya Tuhan. Kata buik je itu salah tersadung ke sana. Kau dia tidak nuntuk gitu doa ya. Mang kau dah gitu menuntuk itu ndak. Tuh sabanyak tu ilmunya. Nan joleh induknya ilmu namanya pegang nan dua ke kata Rasulullah. Selagi berpegang nan dua ke lan tadillu abada dijamin tak sesek selama-lamanya. Ma ilmunya ilmu Quran cik, ilmu sunnah cik. Kini kita telusuri dulu di situ nan dua kah. Kalau keuntungannya lah nampak dia awak. Nampak dia awak. Kunci dunia ilmu, kunci akhirat ilmu. Nak selamat dunia ilmu, selamat akhirat ilmu. Kini ilmu nan ditinggalkan oleh Rasulullah kau nan dua kah. Al-Quran cik, sunnah cik. Mangko dah gitu berpeganglah kepada yang dua kah. Lan tadillu abada nak dijamin dari Rasulullah. Tak sesek, tak salah lama-lama. Kita telusuri dulu. Dan pertama dikatakan Al-Quran. Al-Quran itu himpunan daripada kitab 100 hampir banyaknya. Mulai dari Nabi Adam sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan. 100 hampir kitab nan diturunkan, 100 suhuf namanya. Nan hampir kitab Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Nan 100 tu takluk kepada hampir kitab tadi. Zabur ke Nabi Daud. Taurat ke Nabi Musa. Injil ke Nabi Isa. Al-Quran ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nampak itu masih takluknya disimpulkan kepada kitab kita Al-Quran. Kitab suci kita Al-Quran kesimpulan daripada nampak kitab. Kok ndak baca awak 1-3 kitab ndak bar, tapi Al-Quran kita yo kita ilmui benar. Dan Al-Quran kita itu ayat nan diturunkan kepada baginda Rasul 6.666 ayatnya. 100 hampir boleh suri. 30 juz. Dan itu kok ndak jua tak koja dia awak mengilmuinya sebanyak itu cari jua takluknya.
Sebab kesempatan kau tak panjang. Baga orang di antara awak nalai di bawah 30 umurnya agak-agak gini. Nalai nyolang matanya di bawah 30. Lolok-lolok tu nak kita hitung. Kadang-kadang mungkin 36, 63 kan betul tu balik. Ompek 77, 74 dan sana nah kan betul. 27, 72 26, 62. Begitu baliknya bu namanya nan di bawah 30. Ndak ada oleh tu. Kebanyakan ni antara kita lah bonus boleh. Bonus nang kita pakai lengah-lengah ya aku. Entah ia lah itu untuk ilmu lagi entah tidak. Hitung ke diri balik. Ilmu Quran tadi. 6,666 ayatnya 104 boleh surit 30 juz lah baga kali kita tamatkan. Itu ditanya baru tamat membaca dulu. Baca salah ayat lah dulu. Baga kali tamat dia Al-Quran kan. Tamat membaca sajalah jarang menjawab ni. Apa lagi pindah bahasanya ke bahasa awak. Mencari nang awak amalkan di dalam itu. Tak jamin awak lah betul mengamalkan. Ya jago awak lagi ilmunya lah. Mangko dari itu cari juga kesimpulan nak singkit. Tapi sama juga keuntungannya hendaknya. Jonan sagalo-galo kah. 6,666. 6,000 itu takluknya nanti kepada 600 ayat. 600 tinggal. 600 kok masih banyak untuk belajar. Carilah 60 ayat alih. Induk-induk asal di situ. 60 ayat tu kok lunjuk kesempat awak berajar di situ. Carilah 6 ayat rahsia daripada Quran dulu. Betul kita mencari nak mudah jo. Dia lah dapat tu jangan diontian kok lah ada ya bonus tambah. Lah dapat 6 dulu ya nak perlu tambah lagi kan sama je 6,666 dan nak kira lagi ni. Tapi induknya kita pecik dulu sudah itu tetap juga kita lanjutkan. Bertambah rajin kita masuk ke datang dah. Jangan sampai tobik susah kampung akhirat. Jadi kita akan mencari 6 ayat tu nanti. Sebagai rahsia daripada Al-Quran. Kesimpulan daripada Al-Quran tu 60 lah nanti. Dan mana 6 kesimpulannya? Iaitunya nan pertama amar. Perintah. Kok kita baca kitab kita tu perintah Allah isi dalam. Aqimis solah wa atuz zakah arka'u ma'arakin. Perintah. Hijul bait manis tatu'a sabila wa siyamur ramadan. Kasadonya dia. Golong pertama perintah namanya. Dan kedua tu lawan daripada perintah tadi. Iaitunya nahi. Amar nahi. Larangan Allah. La taqrabu zina. La tattabi'u khutuwati syaitan. Kasadonya dia. Larangan. Sudah itu wa'id jawa'at. Janji Allah. Kalau elok kerja di dunia, Allah menjanjikan surga. Tapi kok buat kerja di dunia, babalih je neraka. Sudah itu istikbar. Lali mudah. Istikbar itu kisah-kisah. Cerita-cerita di dalam. Karena guna penyending diri awak. Kapajain diri awak. Tengoklah labaga banyak orang nan ingkar kaden tu dan binasakan kata Allah. Turun kutuk. Sekali potuh tibu mati sekampung. Sekali ayi dalam mati ke sekampung. Begitu Tuhan mengatakan. Diutus orang untuk menyampaikan. Tak didongar dah. Dimusuhinya setiap nan diutus. Iaitu fitrahnya. Asal kita sampaikan di situ tu ditontangnya di orang. Ada nan lain muah ikut jawab tapi hati menontang. Tandanya menontang hatinya, dah muah mengamalan awak suruhan dia dah. Tak ilakunya dah. Paling-paling di yoyonya awak. Baninya mayoyon 10 kaji buya tu cik. Tak kata amalan tu buya. Tanyalah sebulan sudah itulah dia di amalan. Yo dulu buya. Cik dia. Jadi, nan kalimu istikbar kisah-kisah untuk diri awak guna.
Nan kawanam rahasio daripada Al-Quran. Bal huwal Qur'anun majid fil lauhin mahfud. Dikatakan Al-Quran itu tercantumnya di lauhin mahfud. Itulah yang dikatakan Al-Quran tadi tak bagi dua dia awak. Bahasa bagi duanya ada zahir, ada batin. Sebab Allah mencipta segala sesuatu itu segala dua. Ada zahir, ada batin. Ada awal, ada akhir. Ada siang, ada malam. Ada petang, ada pagi. Ada laki-laki, ada pedusi. Segala dua. Mangku Al-Quran gitu tu 20 zahirnya cik, batinnya cik. Nan mana zahirnya? Aku zahir nama apa? Nan dapat kita baca apa ya? Zahir jatuh. Bisa kita sok, bisa kita pandang. Tandanya zahir. Berarti Al-Quran kita tu selain dari zahir, ada batinnya. Contohnya, kita tengok di dalam surah Al-Baqarah ayat 30. Kata Tuhan di situ, ingatlah kalian saat kami berfirman kepada para malaikat. Saat kami ingin menciptakan khalifah muka bumi, lalu berkata malaikat, perlu ju oleh kita cipta manusia atau khalifah di muka bumi. Sedangkan di muka bumi itu kan berbantah-bantahan. Kan tumpah darah. Saling zalim maniaya ke dirinya. Dan jadi catatan dia awak. Badik tahu malaikat masuk ke tumpah darahnya di dunia itu. Kebadebatnya. Kemusuh-musuhan. Kebuat zalim. Rasionya. Kitab nan di lauhin mahfud tu dibacanya di malaikat. Nang kata jadi masuk ke datang, letak tulis di situ. Zahir ke dunia kan je itu juga. Kata jadi di kampung akhirat tu baik tong amal kita nanti. Al-Qari'ah mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah yauma yakunun nasu kal farasil mabsus wa takunul jibalu kal ihmil manfus. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. Cari tuan. Alun tak jadi lelah cari tuan dalam kau. Lai tentu dek kalian yang dikatakan hari kiamat tu kata Tuhan. Alun tiba kiamat dia lah. Lai cerita je. Hari tu kalian tengok bukit-bukit kau mambui-ambui sadonya. Melompek-lompek canda bulu bertobangan. Manusia kau tu itu candola anai-anai. Laron. Bertabun sadonya. Sekali berserak sadonya. Mana lebih banyak timbangan kebaikannya di hari itu hanya dalam ketenangan di dalam redha Allah. Aman. Mana seketik timbangnya bermasukan ke dalam neraka hawiyah namanya. Neraka hawiyah tu api dan nyalo-nyalo. Api kita di dunia itulah 70,000 kali dicuci dulu. Ujung asuknya nan diambil. Sagodang biju zarah. Itu nan jadi api awak kini. Yang disebut langitnya ke neraka. Paling ringan azab di neraka. Babuin tiang cando tiang main bola. Duduk di ujung tiang. Dan itu bagian sipatu timbago. Ujung sipatu nan di ujung iten nan di panggangnya. Mangko manggalogak bonak. Lah dicari tun untuk masuk nak datang. Di situ tu je itu juga. Nang kada jadi besoknya nak tulis. Iko perlu juga kita buat leka ya Allah. Tu nak katakan kebatinan Al-Quran tu fil lauhin mahfud. Bal huwal Qur'anun majid fil lauhin mahfud. Zahir dia awak ke dunia, batin ten di lauhin mahfud. Tu saya lihat dua. Mangko itu carilah nanonam kesimpulan tadi. Ada kesimpulan zahir namanya, ada kesimpulan batin. Itu gajinya saya ada dua. Kesimpulan batin dikatakan di dalam ilmu tauhid ayat 66 namanya.
Kesimpulan zahir, iaitunya tengoklah di halaman Al-Fatihah. 6 ayatnya Al-Fatihah tu 7 je bismillah ni. Dan 6 tu kesimpulan daripada Al-Quran zahirnya, nanti rahsia diri dengan Allah. Kalau tidak tahu rahsia diri dengan Allah, nan diperintah di Allah tu diri dari Allah. Nan dilarang di Allah tu diri dari Allah. Nan dia janji sarugo diri dari Allah. Nan dia naroko tu nanti diri dari Allah. Nan dia kisah-kisah diri dari Allah. Nan dia rahasia nanti diri nan dari Allah. Itu dia katakan rahasianya diri di Allah. Bismillah kita lagi. Tinggal dia awak menjadi rahasia nan 6 ayat tu di dalam Al-Fatihah. Nama nan 6 ayat iaitunya mulai dari Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu dikatakan 6 potong ayat akan menjadi rahasia Al-Quran dewa. Mari kita tengok intinya. Yang pertama, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, artinya diri kita memuji kepada Allah. Tak tentu dia awak diri awak tu sialan nama muji muncuang nama muji. Kodok salah kata muncuang. Kodok kita botan je muncuang kita tu sendiri. Memuji kepada Allah, sudah itunya cacik Allah tadi. Ya Allah ya Tuhan, ya benar indak benar adil engkau dah. Baik indak adilnya, orang perlu jan di sikoko engkau panihan. Ujian tadi botan sendiri. Ya Allah ya Tuhan, ia benar indak adil engkau dah. Bayangin batang godang buah ketik. Labu menjale-jale. Sebosiaran buah. Tak momen engkau buat ya Allah. Bocah Alhamdulillah dia. Itu dia tak muat. Sehingga muluk saya kita. Kodok salah katanya. Nampak dia situ. Alhamdulillah. Mangko jolihlah diri. Menginsafi, menyadari bahawanya yang berhak kita puji itu hanyalah Allah semata-mata. Itu artinya. Dan kedua, Ar-Rahmanir Rahim, sifat dek Tuhan. Maha pengasih lagi maha penyayang. Ati Allah wa ati Rasul ulil amri minkum. Kok iyo ka ikut Allah, ikut Rasul, ikut ulil amri kita? Allah tu pengasih je penyayang. Awak lai pengasih penyayang tidak? Kau indak ikut Allah nama awak jo nama botan lah. Malik Yaumiddin, merajai atau menguasai hari pembalasan di kampung akhirat juga. Kau iyo lai yakin wak di situ tu ciek tu rajonya besua. Baru nolah kita pabuat persiapan untuk kampung akhirat. Ibadah nawak buat kini kau ndak terima suahan dalam sudah tulis. Niaka awak puasa lai diterima di Allah. Zakat haji lai diterima di Allah. Basidokah baca Quran kasadonya niaka awak lai kau indak sok bakah. Dalam wak le. Tuntuk dari kini kan betul. Jangan sampai indak ada andalan kau indak itu inyak sok pemayi, indak itu inyak sok nambah untung. Baik tu kita masang joget. Jangan joget sama tu. Ibadah nawak buat kini kok terselip hasad dongki di dalam kau. Habisnya candu api memakan kayu bakar. Labo tu amalan. Hasad dongki di dalam kau indak tabuang. Habis. Indak bailmu kita beramal nanti. Tacongang jo berhadap kepada Allah. Banget tu indak dituntut dari kini dah. Itu kata Rasulullah. Tuntuklah ilmu tu. So, you nak dunia kalian, you nak akhirat kalian, tuntuk. Tu. Jangan didongeng sa ilmu, tapi tuntuk. Naik kata tuntuk,
Candu anak ketik menuntut susu ke ibunya. Ulun dapat menangis. Ulun juga dapat menangis. Mesti dapat. Manjadda wajadda siana sungguh-sungguh ke mendapat. Ditiliak di Allah, disayang dek guru, dek lamunya beraja. Dapat juga sudah. Konon dikatakan, Tuhan itu bersifat pengasih penyayang. Kita pakaikan pula sifat kasih dan sayang. Malik Yaumiddin, merajoi hari pembalasan. Apa persiapan kita untuk kampung akhirat sesuatu. Belajar oleh di situ kita berian. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Dah dong kata lebih lagi tuan-tuan nanti. Persiapkanlah diri. Ndak habis siap ada ilmu. Ada ilmu sehingga paham awak, lah paham awak beramal kita dengan ilmu. Beramal ndak berilmu, ya tulak aswak. Jangan lupa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kau mulai. Kau menyembah Allah, kau minta tolong. Persiapan diri kita untuk ayat itu mengenal diri kita dan bisa menyembah kepada Allah, mengenal Allah dan kita sembah. Iyyaka na'budu. Kalau ndak obeh dia awak bahalan awak mempersembah hanya diri dekat Tuhan itu. Di dunia ndak kita cuba-cuba, no di akhirat saka bersobok suak. Sama jawab tampil kata mimbar. Indak sama cuba-cuba tampil di atas mimbar. Kini awak seorang gak dinaikkan kata. Menggigi-gigi lutuk dua buah mimbar dia awak. Iko je Allah. Sadunia orang menonton. Indak nampak topi dia orang yang kamu nengok. Macam dua agak gigi suak. Kesalahan segodang ketik godangnya kan kita tengok. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ndak ada terlepih. Ndak ada nang kadi sobuk malu di situ nanti. Pasti kita buka sadonya. Modal awak. Iyyaka na'budu, kaji diri, kaji Tuhan kadi sembah. Wa iyyaka nasta'in, kau minta tolong, baca adab berdoa. Minta tolong ke Tuhan lah bisa sebab dia awak saja. Tuntut lo ilmu kau kajilah diri nan lai di kebun permintaan. Dikaji pula Tuhan nan lai maha pemberi kata dia. Ihdinas siratal mustaqim. Akulah meminta ke Tuhan jalanan lurus. Mana jalanan lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalanan engkau beri nikmat atas mereka tu ya Allah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Bukan jalan orang nang kau mulka, bukan jalan orang nang sosek. Nanong kau bongi itu jalan juga nama tu Allah, orang nang sosek tu jalan juga nama dia. Tapi tak jalan tu. Iaitu jalan nang kau bongi nikmat. Dari nan 6 ayat itu tu dapat dia awak 3 juang leh. Tu apa ketiknya. Kok ndak tamalan dia awak kau nama-namanya dapat 3. Nama nan 3 leh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Di situ biasanya nanindak di perhatiannya kaji daripada gurunya ndak jadi dapat. Baik ndak dapatnya ditolong dulu ibu. Ada orang laki bini nunjuk kaji. Nan lakinya tu si Budu namanya. Nam padusi itu gadis namanya. Ya laki bini. Lapuih dia menunjukkan dari rumah. Baca Fatihah dalam solat dia. Ala sampai waladhdallin amin. Dia baca. Jadi kata itu dia. Pagi hari boleh ke tempat mandi. Sesuatu ada tempat mandi. Luak situ. Dari sebelah luak tu. Ada tempat sembahyang dan ketik. Aku laki membasuh-basuh kaki di situ tu. Ala sembahyang bini dekat tempat sembahyang. Dan itu dia baca Fatihah dulu jadilah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Tak je dapat dia. Baca tak protinya dan lain tujuannya dia dah. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Tak dapat. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Subhanallah leh. Dia yo nama nyusah budu ko. Hanya dia ayat di lokuan tu dicampaknya di lokuan dak mayang-mayang lain le den. Menyusah budu. Tak dogak laki saja masuk-masuk kaki tadi. Balu aja awak nanti salahnya kan. Laki kan budu namanya. Lelaki le salah. Inyo nendak mendongeng kaji tadi. Tu laki salah taso dek laki. Sebenarnya nan dibaca tu ndak sambung leh. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Ndak wa iyyaka nasta'in le sambung. Sebabnya ndak perhatian. Mangko itu perhatian ni. Jadi dapatlah jawab nanti. Onam tu nan ka kita pada dalam. Allah kita tuntut ilmunya. Kok lun tuntut kata Rasulullah. Kok indak dapat nonam. Ayat 3 leh. Tu sakitiknya. Nama nan 3. Iyyaka na'budu. Ndak wa iyyaka na'budu lah je leh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Antigo ko lewat ilmu ya. Caranya menyembah kepada Allah ko Allah dapat cara. Ko alun tuntut. Alun dapat minta tolong wa iyyaka nasta'in, Allah dapat caranya, Allah dapat ilmunya, ko alun tuntut. Ihdinas siratal mustaqim, Allah dapat kajinya, ilmunya, ko indak tuntut. Jalan lalu tu lah tabontang tabolun. Jo Tuhan ju bagus atau tidak. Kok lah joleh dah baca dah makainya leh. Tu dak di situ tuntut dah Rasulullah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmunya. Ndak kaji je pengajiannya tuntut dah. Tapi ilmu. Bukanlah ilmu pengetahuan sekedar diketahui itulah diketahui ya sudahlah. Kaji itulah tahu kami ya. Ndak singgah itu dah. Pengamalan lah. Lah tinggal 3. Nanti 3 tu kok halun ju dapat suap pakai tek ju dulu betul ada. Ia kan nak budu ndak jo dapat, ia kan nasta'in ndak jo joleh di situ siratal mustaqim ndak lah dah tentu dah. Pakai tek lain. Nan 2 kok menyembah diri dengan Allah. Kok minta tolong diri dengan Allah. Minta jalan diri dengan Allah. Nan innalillah wa inna ilaihi raji'un tu cik saya orang ada. Cik saya jalannya luruh. Datang lagi nyo balik luruh sah ke nanya dia. Ujung nan 3 ke leh? 2 leh. Iaitu nyo ngaji diri je Allah. Lun ju dapat kaji tu payah junya deknya so. Sebab nang dia doi kau tu hidup di dunia kini, kau tu mati ke kampung akhirat untuk beribadah guna dewa. Hal rahsianya. Tinggal cik lain yang perlu kita dapat. Iaitunya hilang nan dikatakan diri, tinggal cik Allah berdiri sendirinya. Indak juga dapat di situ nanti. Ayolah habis kaji namun. Habis kaji, ndak ngaji. Habis baca, ndak baca. Tunggulah nyo akan membaca sendirinya. Tapi ketahui juga ilmunya. Ilmu kuncinya lain. Paling puncak sekali. Mangko tuntut ilmu tu kata Rasulullah. Allah kita tuntut. Kok lun tuntut. Kau tu ada kesempatan. Kenapa dia tambahingan ada. Tapi walaupun tambahingan, tak kurang boleh itu dah. Tu lah. Jadi cari kesimpulan-kesimpulan. Sesudahnya Allah tinggal. Yang lain tidak ada. Allah itu tahu. Pegang kuah kata Rasulullah. Lan tadillu abada. Tidak sosik untuk salamu ada. Selagi yang kau pegang. Siik yang dikatakan Al-Quran. Abai turain ke bawah. Tulun komplek le dah. Perlu kita tambahkan. Nan sabulah lain dikatakan Rasulullah. Sunnah namanya.
Dari nan dua kata-kata di situ ada sunnah je, ada sunat. Tak sama tu. Nan sunnah itu adalah nan ditinggalkan dari Rasulullah. Nan disuruh, nan dilarang, diamnya Rasulullah, beramalnya Rasulullah, dianjurkan ke umat, beramal Rasulullah, tidak dianjurkan ke umat, kasadonya tu sunnah namanya. Nan sunat semacam hukum. Dikakuk berpahala, ditinggal, indak berdosa. Baik itu secara umum kita kaji. Tapi sesudah kita kaji ni salam pilai, di situlah labu keuntungan amal tu dekat nan sunat tu. Pulang pokok baru nan wajib ke kita kakuk nan diwajibkan kawak dikakuk di situ tu pulang pokok aku. Itu disuruh. Di mana labu di nan sunat? Kalau lagi kakuk nan sunat barunya balabu, kalau ndak pulang pokok. Kalau yo di nan sunat labunya, geser seketik arti sunat do dewa. Kalau kita kakuk berpahala, ditinggal, ugi awak kakuk juga ndak agam betul lagi. Ya, geser seketik. Itu hukum sunat. Jadi sunat semacam hukum sunnah peninggalan daripada Rasulullah. Mangko bapeganglah kepada yang dua iko kata baginda Rasul, lan tadillu abada, indak kasosek kalian untuk salamu-lamu dah. Di dunia ndak sosek, di akhirat ndak sosek, beribadah betul kalian kakuk. Tapi pegang kuah. Kalau ambo memandang di situ ndak ada bahagia tungkik nan diberikan Rasulullah dua. Disuuk cik, dikidah cik. Kalau lagi dua tungkik kalian ndak kabar bahagia dah. Makin tua orang tu, makin bertambah tungkik dua. Makin lemah badannya, makin bertambah tungkik. Nan kita ko orang lemah. La haula wa la quwata illa billah. Tak ada daya upaya tu, melainkan dari Allah. Kan nampak dah? Dua ko orang lain tak berdaya upaya. Tapi walaupun lai kita pegang tungkik nan dua kok luruh satu tungkik tu iaitu ada harapan tumbang. Kamungkonya tumbang, kabelakangnya tumbang, kasuuknya tumbang, kakidanya tumbang. Baik tu berpegang iaitu sahaja. Bah caranya ndak betul-betulnya. Nan pertama bontaan cuek nak tunggak tapi ndak jalan orang oleh. Togak situ. Ia ndak tumbang doh tapi nya ndak bisa banjak. Ia nak bertumbang. Kabawah saunjam ke pusat bumi. Katih sampai ke tiang aras tembunah. Ketujuh putalo langit dan dilewatinya. Ayo lain tak kababa nak gaib. Ya dah tu. Tapi kok indak. Tumpu di bawah tungkik kau ga ompek lai. Kau awak nak lemah nengok tungkik dari rumah sakit kan tumpu ompek lai di bawah. Di ujung tungkik tu ada umpik. Bagunya kokoh. Kok di sampangan ke pangkal katiak ke, tapi umpik di bawah ke. Aman. Kok lemah benar kaki tak gayuk sah situ nan tumbang tidak. Umpik sebelah suuk, umpik sebelah kidah. Membuatnya kokoh tungkik kita tadi. Ilmu agama nan dititipkan baginda Rasul nan ditinggalkan lan tadillu abada tu, iaitu pula pandukuangnya barunya kuat. Ompek sebelah suuk, ompek sebelah kidah. Allah kita tuntut ilmunya. Kok alun tuntut? Mana nampek di sebelah suuk dikatakan basariat, bahakikat, batarikat, bamakrifat. Iyo dapat begitu itu anda. Syariat iyo, hakikat iyo, tarikat iyo, makrifat iyo lah. Kok alun dapat? Tuntuk kata Rasulullah ilmunya. Jangan sampai tinggal, diwajibkan. Kalau tidak ditupang dek nampak tu, awak saya bisa nilai. Al-Quran dia pun lancar. Mukhrik topik, terjemahan santiang. Sekolah 7.
Nak seketik dia. Kan masuk sekolah 8 bulan lah. Tapi ndak nampak ada sembahyang, ndak nengok, ada puasa, ndak jalan aja dia. Berzakat ndak pernah, haji jangan dibaca di situ tu, tak nampak. Syariat ndak ada. Awak sendiri Quran lo namu nan dibaca tu kan. Itu awak bisa nyimpan dah. Kesimpulan awak dulu sekali. Mengko itu dukunglah dengan ilmu syariat. Oh, lahir solatnya tapi batin asal solatnya katanya. Tak nampak syariat. Tiba ditungkik, dia kok lahir ada 3 guyah juanya cik bagus. Nyompek di situ pendukung. Syariat, hakikat, tarikat, makrifat. Dan syariat, kojo tubuh. Nyatu, dipandang dek mata, bisa dongeng telinga, bisa diawai dengan tangan. Syariat. Dan hakikat dibalik kenyataan yang ada. Tak bisa kita buang ilmu hakikat tu. Nyo sepasang di situ. Bersyariat, berhakikat. Tarikat, je makrifat. Tarikat itu jalan. Kalau ndak ada jalannya akan kita tempuh, banyak awak yakin lah. Banyak awak menilainya bisa bertua. Jalan membuat tuanya tak ada. Kau kayu dan kau 4 meter kau bu. Banyak awak mengatakannya, yo 4 meter kau. Kalau ndak ada kita meteran aslinya. Jadi adanya kita ilmu meter, tu diukui dewa ke yo 4 meter. Bisa kita pastikan apabila tarikat itu ada. Ikulah yang dicontohkan di dalam ayat yang kita bacakan. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu kitab, kata Al-Quran. La raiba fihi, tidak ada keraguan padanya kitab. Hudan petunjuk lil muttaqin, bagi kalian yang takwa. Dari Al-Quran gitu, kita baca di ayat pertama baru aja itu. Alif Lam Mim. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Arti dewa di situ dikatakan dari syariat. Nan itu kitab katakan zahir ke? Batinnya nunjukan jaguah. Nan ma? Nan batin nan jo Muhammad tu bana. La raiba fihi, ndak ada keraguan kalian pada kitab tu dah. Hudan petunjuk dek kalian. Kalau petunjuk dikatakan dek Tuhan itu batinnya sedia menunjukkan. Bila kita berhasil, apabila dijalankan sesuai dengan petunjuk. Orang yang menjalankan sesuai dengan Al-Quran itu, itulah yang dikatakan tarikat Islam. Ba-Qurannya, ba-sunnahnya. Tak cik-cik saja. Perlu kita makaikan tarikat atau jalannya. Jalan solat, tunduk syariat, tunduk hakikat. Hakikat Allah kita tunduk, kita tunduk. Syariatnya Allah kita tunduk, tentu kita tunduk. Tarikatnya lah pandai, hendak tunduk. Kemudian makrifat namanya, iaitu joleh dawak tujuan-tujuan daripada kita mengajukan dan disubuh mancian larangan tadi. Makrifat, ya nama di situ. Do ilmu jawab ndak ada, kalau ndak tentu mesti kita tunduk. Dan sebelah lain tungkik kata dia je itu lu. Bahagia pula tu pampik di bawah. Pandukungnya, pengukuhnya. Nak jangan tumbang. Baru disongkang ke pangkat ketiak. Mana nampak di situ? Iaitunya iman, Islam, Tauhid, makrifat pula nama situ cik lain. Beda makrifat nan dua tadi. Makrifat yang pertama menjolehkan tujuan. Makrifat di sikuku sampai kepada tujuan. Kita mengaji tempat datang, tempat kembali, tempat kokar setiap diri. Kalau lu dapat, tunduk, kata Rasulullah. Jangan sekedar didongeng-dongeng. Jangan sekedar berajah-ajah. Ia pun tunduk. Soal lu dapat. Baik tu, di dunia, ke kampung akhirat, beribadah, perlu ilmu. Man aradad dunya fa'alai bil ilmi wa man aradal akhirata fa'alai bil ilmi. So iyo nak di dunia kalian nak senang, nak bahagia, nak gembira, nak selesai ilmu. Ke akhirat pun aja itu.
Wa man aradahuma fa'alai bil ilmi. Ingin kedua-duanya, ilmu kah. Lah nampak suatu ilmu dia awak, tinggal awak menuntut lah. Tu bedanya makrifat dan dua. Siap kata sampai, siap gambaran sampai. Iman. Pendukung yang pertama. Iman di situ dikatakan keyakinan. Candua yakin gitu di dalam beriman kepada Allah. Sehingga berpengaruh kepada perbuatan tubuh. Berpengaruh kepada hati. Berpengaruh kepada kata-kata. Kalau tidak ada pengaruh, alun pasti orang kau beriman lah. Dan dia pun nak yakin dan kan betul ni. Tapi tidak ada nampak efek keyakinannya tadi. Lu beriman lah tu. Ini ada pengaruh. Yakin dan Tuhan nama tu rasaki. Tak kau maknya mencari rasaki dunia lah. Yakin dan Tuhan nama tu alam. Tak payah benar. Tak basi payahnya basi pegu. Benarnya nak matur alam. Allah yang kematur. Tergantung dia yakin tadi. Mangko iman itu punya rukunnya 6. Yakin kepada Allah. Yakin kepada malaikat. Yakin kepada kitab. Yakin kepada Rasul. Yakin kepada hari kemudian. Yakin kepada kadar dan takdir. 6. Buah dari keimanan itu bisa membentuk kepribadian hidupnya. Tak bentuk tubuh, tak bentuk hati, tak bentuk kata-kata. Bahkan tak bentuk orang kampung sadonya akibat dari keimanan tadi. Kalau tak bentuk, belum tentu orang tu punya keimanan. Mangko kunci daripada imanan 6 itu adalah yakin kepada Allah. Asa yakin kepada Allah kau mantap, ancak, botua lah kau namun namanya. Tapi kok yakin kepada Allah kau nangguyah, tidak tahunya, tidak ada ilmu je, bota kau namun namanya deh. Itu lah. Tak bisa awak yakin doa malaikat, sedangkan malaikat ciptaan Allah. Ya Allah, tidak. Malaikat asayo, tak. Jo kitab asayo, jo Tuhan tidak, tak. Jo Rasul asayo, jo Tuhan tidak, tak nama. Hari kemudian saya kita akui itu, nak jo Tuhan. Kasadonya itu tak buah. Mangko yakin kepada Allah menjadi tiang. Itu dek kita kaji, ba'a bona. Dan dikatakan Allah Tuhan kita. Ba'a cara menuntuknya dan kaji itu nak jang sosek dan jang salah itu. Itu dek perlu kita menuntuk, bukan mendongeng, bukan beraja. Yakin kepada Allah itu terbagi atas 3 tingkatan. Dan pertama dikatakan yakin secara umum. Pandai orang kesadonya meyakin adanya Allah Ta'ala. Adanya bumi je langit serta isinya. Tak ada orang lain nama jadian. Tentu ada Allah. Sehingga itunya kaji ya. Tak ada tambah lah. Secara umum. Di luar Islam ditanya. Dia itu orang yang meyakini. Dan ainul yakinlah menuntut orang kala baguru. Setinggi-tinggi keyakinan awak baguru. Ainul yakin baru. Kita mendapat dari guru aku. Dan hakul yakin itulah pandai kita seorang yakin. Bagunya hakul yakin. Itu diri dengan Allah tingkat. Dan kedua dikatakan Islam. Islam punya rukun 5. 2 kalimah syahadat. Solat 5 waktu. Puasa bulan Ramadan. Zakat bagi yang mampu. Haji bagi yang kuasa. Allah kita tuntut, kita ketahui ilmunya. Kok alun tuntut. 2 kalimah syahadat nan kita ucapkan tu lain nama kita baca-baca saja. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Itulah Islam dan nama riwayah. Sehingga itu saya. Padahal di situ kalaulah kita dalami, beban dulu. Tasdikun biqalbi. Tasdikkan ke kalab. Timbul suatu keyakinan. Timbul suatu kekuatan tu dari kalab gitu tu. Badik lo kuik satu buah kau berjalan. Di hati itulah kuik dari dulu. Badik lomah tu buah kau untuk menuntut ilmu. Hati tu nak lomah nak pergi. Jadi kekuatan tasdikun biqalbi. Tanam. Mantapkan ke dalam hati tu.
Tasaddi. Jonan. Kaju kokohon ke dalam. Sudah itu hablul bilisani. Baru buah dari keyakinan di dalam hati itu keluar ke mulut. Iyo ndak ada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau lebar buah nan dari dalam tu nan keluar, ikutlah nak membuat kekuatan ke tubuh tadi. Baru dikatakan dua kalimah syahadat tu dari hati ke mulut. Sudah itu wa malu bil jawarihi. Dipabuat di anggota tubuh. Lain muha tu diakuinya di tubuh dan kau tidak ada Tuhan selain daripada Allah. Muhammad itu Rasul Allah. Sehingga itu saya tidak ada perbuatan tubuh. Dan teremperono oleh sadat tadi. Tapi buahnya ada. Kau iyo kabar Tuhan jo Allah. Kakuk nan diperintahnya, ontian nan dilarangnya, tambah amalan sunat, ujukkan diri kepada Allah. Muhammad je itu jua. Jangan didutur-dutur jua. Jangan borek-borek ia membaca Sayyidina dah. Lebih hendaknya tak. Laba buah di situ tu syahadat tadi. Hasilnya. Mengaku. Naik sosi. Bersumpah dan. Bahwasanya. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ujung dari persumpahan itu bajanji ngojon subuh hentian togah tambah dengan sunat. Sesuai juga Al-Quran, sesuai dengan sunnah. Mencontoh ke Nabi Muhammad. Saat itu, ujungnya daripada ilmu la ilaha illallah tu, akulah saksinya. Tak ada Tuhan selain daripada Allah. Di adanya dia ni, kulah buktinya tak ada Tuhan selain dari Allah. Apa itu duduknya? Kapanyatun Allah tu gunanya adanya tubuh dengan. Adanya wujud, adanya diri, adanya sami', adanya basir, adanya kalam di tubuh kau. Kapan buktikan la ilaha illallah di mana? Kalau lebih itu kita memasangnya, aku mulai kita mengilmui namanya dua kalimah syahadat. Kok lumba ilmu? Duduk kata Rasulullah. Solat aja itu ya. Lah diartikan solat dengan silat, Allah pandai kita menghubungkan diri dengan Allah. Kok iyo solat diartikan doa, lai diberi permintaan awak deknan maha pengasih, maha penyayang. Nah? Tidak tuntut. Diartikan solat itu meningkat atau selamat. Allah ada jaminan selamat di dunia, selamat akhirat diterima ibadah ke tadi. Kok alun tuntut ilmunya. Nak dapat kita memastikan solat itu diterima Allah. Puasa je itu jua, zakat je itu jua, haji je itu jua. Jangan sekedar kamu sabak di awak saya melakukan tanpa dituntut ilmunya terlebih dulu. Itulah yang dikatakan. Nan kedua Islam pendukung. Sudah itu tauhid. Ilmu tauhid ko lah kita tuntut atau belum. Layado jua guru yang mengembangkan ilmu tauhid. Kalau layado Allah kita tuntut. Mendongeng saja kita kaji ko tu bajak. Tauhid tu asal katanya ahad. Kul huwallahu ahad. Katakan Allah itu ahad. Esa. Satu. Mangko itu tauhid tu pendukungnya esa. Satu. Di situ yang kita esa kan. Kalau Allah nan kita kaji tu laurang tauhid juga. Tak perlu kita tauhidkan itunya laurang tauhid juga. Nam perlu kita tauhidkan diri kita boleh. Untuk berhadap kepada Allah itu hanya satu diri yang bisa berhadap. Mangku habis diri nan banyak, tinggal satu diri yang berhadap kepada Allah. Tauhid nama dikatakan habis nama nan berlaku di atas alam, hanya satu nama yang berhadap kepada Tuhan. Anak balam tobang berompek, ingguk di tanah nan sabuku. Habis alam nan rompek, berdiri diri yang satu. Diri je Tuhan nan bisa berhadap. Ujung tauhid. Akhirnya di situ tinggal dua. Kok ka menyembahnya diri dengan Tuhan, kok ka berhadapnya diri dengan Tuhan, kok kembalinya diri dengan Tuhan. Tak ada orang ketiga.
Pabilulah sampai kepada tujuan dikatakan makrifat, di situ nan dikatakan diri hilang. Lonyap kepada sifat Muhammad. Muhammad di dalam zat Tuhan. Tarakallahu la ilaha illallah. Baujung kakiun. Hujung kaji tauhid nama. Habis nan dikatakan sado nanado. Kalau taklah Tuhan berdiri dengan sendiri. Zat yang berdiri sendiri. Zatlah yang memenuhi segala runggu dan meliputi sekalian alam. Tauhid ujung kaji. Dikaji dari dulu tauhid, dikaji kini tauhid, dikaji kembali tauhid. Kama keuntungannya tauhid kita kembangkan, pembela diri kau tu hidup kini kita pakaikan. Saat datang kematian nanti, kau tu beribadah orang bertauhid langsung kepada Allah. Nan kampik nan ditogaan di situ adalah makrifat namanya. Makrifat nan pandukuang di situ kau adalah kaji sampai. Iaitu mengaji kita tempat. Kok diri datang dari Allah. Apa nama tempatnya? Apa nama zatnya? Kesudahan kaji je pengajian di situ. Ba'a cara kembali ke tempat itu. Itu kesudahan makrifatnya. Di pandukung. Jadi salapan tu kalau tungkik tu tak tancap inyo. Salapan di bawah. Dilotaan ke pangka katiak ke. Kama saya inyo menggagi takkan tumbang. Kenapa kita bisa guyah dalam keyakinan, dia tidak didukung dia tungkik. Kadang-kadang nan dua kuasa kita pegang. Quran dia sunnah. Kamu ko nemuh di bawah, ke belakang nemuhnya tumbang, suuk kidainya goyang. Banget tu tidak kaguyah kita di situ. Apa lagi di saat itu tu, tidak bisa kita membedakan. Kalaulah didukung dek nan salapan macam tu, insya Allah tidak mau tumbang. Lan tadillu abada kata Rasulullah indak kasosik untuk selama-lamanya. Mangko pegang lanan dua ko dan jamin kalian kata Rasulullah. Iaitunya kitabullah Al-Quran, sunnahku, sunnatul Rasul. Tapi dia awak menyimpulkan mangko dah gitu pesan Rasulullah. Tuntut ilmunya bukan didengar, bukan belajar. Tapi tuntut ia betul-betul kita dapatkan. Sehingga selamatlah kita dunia, selamat kita akhirat, diterima ibadah. Tabiru ya ulil absar la'allakum tattaqun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
What?